show how it looks like. Okay, this is actually a really live firewall. I kata nak pakai bukan ini firewall persendirian. So macam kat sini Ryan ada cakap tadi synchronous security kan. So it will actually tell me how many computers are connected or servers connected. So dia tunjuk 4. Kalau ada warning dia akan tunjuk dekat sini ada berapa. Semua everything is okay. So kalau dia yang kuning, kalau dia yang merah, berisiko macam dia ada kena virus ke apa. So dia akan tunjuk dekat sini. So setakat ni tak ada apa-apa. So let's go back to this. Ini your laptop? No. This is a real firewall. Real firewall. So I just remote to tunjuk lah. Control center ni dikira main dashboard lah. This is the main dashboard lah. Okay. Boleh custom. The dashboard you usually cannot tak boleh custom lah. Apa kita nampak kasi biasanya tak ada customer yang minta nak custom ke tak, sebab apa dia nak semua keluar. Memang dah ada. Memang dah ada. Kalau nak tengok report risky application nampak semua kat sini. Kita pun dah pakai like HTML apa punya, you know. It's already lagi satu kelebihannya dekat sini yang kita boleh nampak is active firewall rule. So kita nampak 10 active. Ini yang penting ni. Kadang-kadang organisasi kita kat Malaysia ni setiap kali orang tukar firewall rule dia tambah, tapi dah 2 bulan tak tahu pakai ke tak. Kan? So mungkin vendor yang nak pakai rule tu pun dah tak pakai. So dekat sini kita boleh tahu. Kalau saya klik dekat sini 4 unused ni, dia akan tunjuk mana yang tak pernah pakai dah. Boleh buat housekeeping. Senang. So ni, this is active tapi tak pernah pakai. Walaupun dia turn on tapi tak pernah pakai. So ini kelebihan firewall ni. Ini memang dah turn off lah. IP server ke apa. This is a turn off. So dekat dashboard control center ni, you can see everything. Meaning firewall yang pakai, firewall yang berapa banyak traffic dia bawa, berapa banyak paket dia transfer, all those semua boleh nampak. On top of that, kalau kita tengok application category, saya nak tunjuk lagi satu yang kelebihannya ialah cloud application. Kalau dekat sekarang, kalau pakai firewall yang biasa, kalau kita nak block Dropbox, nak tengok, tak payah block lah, Dropbox tak payah block. Nak tengok WhatsApp, berapa banyak WhatsApp traffic yang lalu dekat kita punya network. Kita tak nampak sebab dia encrypted HTTPS kan. Sama juga dengan Dropbox, even Google Drive. So kalau saya ikut ni, nak tengok cloud application, I will show you firewall saya boleh tunjuk berapa banyak end-to-end encrypted application yang pakai. Macam WhatsApp, macam nampak sikit lah, dia firewall kecil. Nampak saya tukar tadi. Okay, ini yang kita boleh nampak macam application macam ni. So application yang macam ni kalau biasa dekat firewall tak akan nampak sebab HTTPS encrypted end to end, especially macam Dropbox based. So memang tak akan nampak lah. Tapi dekat kita punya firewall tak payah turn on banyak, so dia tunjuk IP mana, berapa banyak dia pakai. Upload data dia berapa, download data dia berapa. Kalau kita nak, kita boleh buat traffic shaping untuk Dropbox sahaja. So itu kelebihan firewall kita. Kalau Dropbox sahaja, ataupun kita nak untuk let's say Outlook, saya tambah klik, dia nampak siapa pakai Outlook website, berapa banyak upload data, download data. So saya tak ada authenticate dengan mana-mana authentication server, so tak nampak nama. Tapi kalau authenticate dengan AD, akan nampak nama user. So nampak IP. So lagi satu, on top kita boleh terus buat traffic shaping. Kalau outlook.com, Gmail webmail pun keluar. So the classification is very accurate for this. IP dia banyak. So meeting, Twitter, Facebook website. So saya boleh tunjuk berapa banyak
Saya boleh tunjuk berapa banyak data. Oh, banyak ni. Untuk Facebook website sahaja. So ini sekali include siapa yang pakai Facebook dekat mobile phone, Android, iPhone, laptop, pergi ke pakai service Facebook, semua dia akan masuk ke sini. So upload data dia memang sikit, tapi download data dia banyak. So, ini salah satu kelebihan daripada firewall kita. Macam tadi minta, okay, ini saya tak buat apa-apa scanning, tapi ini kita punya WAF, built-in WAF. So bila kita boleh select server and then select policy yang kita nak protect. So host, saya tak protection policy. So, yang ini saya buat sendiri, monitor saja. So kita buat protection policy based on monitoring boleh. Kalau ada Outlook Anywhere server, we can just automatically pass and Outlook Anywhere. So ini kita kena buat static URL filtering, hardening, form hardening. Okay, form hardening ni kalau kata WAF, kadang-kadang developer buat PHP. Bila developer buat PHP, dia macam kita masuk random karakter yang pelik-pelik, form dia boleh crash. So bila kita buat form hardening ni, kita boleh make sure dia punya form tu tak crash, and then server doesn't return the error result. Dia akan block server. So lagi satu feature form hardening ni, dia akan clean up karakter-karakter yang server tu tak boleh accept. Bila orang user tu klik submit, macam dia buat karakter pelik-pelik alias lah, hash apa-apa kan, dia akan drop karakter tu and then dia akan submit kepada server. So kalau hacker pandai, dia tahu kelebihan, dia nak abuse that one, then they can use. But kalau pakai WAF kita boleh prevent all this. So Stephen, maybe boleh stress sikit lah to MESTECC sebab kalau diorang go for dedicated WAF, okay, as compared to menggunakan SOPHOS ni as part of WAF, banyak tak beza ataupun okay, nak kata beza banyak ke tak, it depends a lot. One of the first things you will see, this is the only policy you need to do. Satu je policy. Policy ni comply dengan OWASP top 10 issues at any time. So if you go to a dedicated WAF, masalahnya you need time to select what you want. Investment dari segi cost tu dah tentu lah sebab kita akan so you akan bazir engineer, buat masa, tak tahu jalan ke tak. So dia kena configure, policy dia banyak. Kita punya I rasa lebih kurang tak sampai 30. There's only one. You select semua, apply kepada multiple server. That's straightforward. So this is ease of use, memang kita punya senang lah. Taklah complicated sangat. So kalau nak, if you want to go for a dedicated WAF, the complication is that. So itu kelebihan kita. Any questions for WAF? So kita punya WAF, I mean SOPHOS punya WAF is part of web server protection, right? So yes. what else maybe as value add lah yang MESTECC boleh dapat? Okay, for this is one. Next we can go into IPS. So in conjunction kita boleh buat protection for your application. There's two ways. Satu kita buat WAF, lagi satu kita boleh buat IPS. So bila kita buat IPS, macam hackers, they cannot attack CVE based payload kepada server. So dia tak compromise server. So dalam kita punya, okay, let me go to IPS policy. So then I'll come to DOS attack. Okay, dalam kita punya policy, kalau kita boleh buat, kita boleh create policy sendiri. Kita boleh specify policy. Kita nak protect server ni, server ni server apa? Let's say Windows server. Let me show you. Kalau Windows server, kita cuma load Windows punya policy saja. Kalau Linux server, kita load Linux punya policy sahaja. So kita boleh buat more. The advantage with SOPHOS IPS is that we can do more targeted protection for your servers. So dia lebih, nak
kata bahasa Melayu lebih padu lah. Kita boleh buat severity level. Let's say kita select platform. Here you can see platform mana. Windows 6000 atau Linux. Macam ransomware tu macam ni dia protect. Okay, kalau ransomware, senang kata kalau let's say dekat user level ransomware, user serve website kan. So kita punya ransomware protection very simple, kita pakai cloud sandbox. So mana-mana website user pergi, dia klik download apa-apa, dia akan masuk. Okay, let me show you policy. Center web yang paling senang. So bila user, okay, for us to enable ransomware protection dekat SOPHOS, senang saja. Kita scan HTTP, ini dua saja. Detect zero day trust sandstorm. So the moment kita select yang ini zero day trust sandstorm, every file user download, kita akan by default upload kepada cloud and then check whether file ni ada ransomware atau apa-apa jenis payload yang lain. Tapi memanglah download file kata lambat. So apa kita buat, kita tak download upload file dulu. Kita upload file punya fingerprint, means the MD5 hash. Kita check dekat cloud ada ke tak ada. Kalau ada, baik ke tak baik. Kalau tak baik, based on policy, we block lah. Kalau baik, we allow. So that's what we can do. Ini from gateway kiranya SOPHOS provide lah. Yeah, it's from gateway lah. Tapi from endpoint still MESTECC kena ada jugalah kelengkapan. Yeah. From the gateway level, we can provide because user dah di gateway. Tapi kalau user bawa ransomware dalam thumb drive, firewall tak boleh tolong lah. Betul. Kadang-kadang ransomware nowadays sampai dalam game punya installer pun dia dah ada. Dia Ya, betul. Cumanya yang kita boleh bantu dekat sini, sebab biasanya yang ada dekat dalam yang dia embedded dalam installer tu, dia akan call, tarik actual ransomware punya service tu daripada internet. Tapi SOPHOS on the gateway level dia akan block lah. Dan kalau ada SOPHOS endpoint, even better sebab dia boleh synchronize dengan dia punya firewall. Ya, kalau ada SOPHOS endpoint macam tadi saya tunjuk dekat tu, dia akan tunjuk heartbeat. Daripada heartbeat tu dia akan boleh, kalau heartbeat merah, kita boleh configure dalam firewall, jangan allow access kepada server. Kalau ada endpoint. So okay, ini kita punya sandboxing punya report. Dia memang apa-apa jenis file yang di download dalam network tu, dia akan scan. Kalau ikut firewall tu. So ini file yang saya scan sendiri, download and then dia scan. So dia punya result status clean. Berapa lama dia ambil untuk analysis? 3 seconds. So this is how the sandstorm works. Tadi saya cakap kita buat dekat cloud, betul tak? So you see the result in time is that it's 3 seconds even though it's in cloud. So it is a pretty fast sandboxing on the cloud lah. Ini feature ni dalam satu box lah. Sebab dia you can box. Tapi boleh pick and choose lah sebenarnya. Ya. Semua tak ganggu. Saya tak nak jadi hero lah. Saya takkan jadi hero, saya takkan cakap on semua memang laju. Saya takkan cakap macam tu. Saya cakap on semua memang akan ada performance hit, tapi kita pun ada sizing right. Nak on apa, and then performance jadi macam mana. So kita ada guide macam tu. So kita tak nak jadi hero, nanti kena potong lah. Semua on boleh, tapi memang boleh semua on. It's not a problem, but expect to take about 50% performance drop. Macam kalau zero day attack tu, kan Yes. biasanya dia akan communicate dengan command. Yes, Kan? yes. So kat mana? We have ATP protection. ATP protection, straightforward, very simple. Turn on, you want to drop or lock and drop. Lock or lock and drop saja. So dia by default dah ada. Number 2, kita boleh block dekat web filter. Kita ada web filtering service that can also prevent like farming and things. Okay, macam command control. Again, selalu confused. So okay, like command and control, kebanyakan dia akan balik kepada farming places kan. Kita ada farming protection sekali. So kalau ada apa-apa request nak buat balik kepada farming servers and things like that,
we can actually block by default. Dalam web filter kategori ada macam-macam kategori, so you can select one of those category as well. Anonymizers, kalau kata anonymizer ni macam apa, hide my IP, those are anonymizers. We can also block command and control directly. So kita boleh select kategori ni, masuk dalam filter policy, letak dekat firewall filter. So kalau subnet tu dia ada command and control, we can block directly as well. So it is available as a category lah. Di on Bitcoin mining je. Okay, on Bitcoin mining a bit susah sikit. Sebab dia mine, dia hantar result sahaja. Yang kena yang suffer ni laptop dengan server. Right? So more to endpoint punya Yes, it has to be on the endpoint punya peranan lah. So sebab dekat firewall, if you actually see the mining traffic, tak banyak pun. Mining traffic result yang dihantar tu 1%, 1 KB, 2 KB. Because the calculation is done locally, that one takes the resource. The result that is being sent is 1 or 2 KB only. It's just the blockchain. So nak block blockchain macam tak kena kan. So we have solution for prevent this mining. Tapi dia, if you want to install the server, we can install the server. If you want to install on endpoint, you can. It's just our endpoint solution. MESTECC okay, ada isu Ada, kena tak? mining tak ada? Tak ada yang obvious lah. Ada yang obvious. Highlight dia punya syarat tak ada dia punya buat kan. Dia tinggal PC Office buka, dia tahu network free, biasa jalan dia nak buat mining kat Office. Sebab BPTM tak ada lah. Tak ada. Okay lah. Terus kita nak tanya kan, let's say kalau kita menunjukkan posisi, kita kata bila kita nak masukkan satu server ke dalam kita punya data center, kita nak buat vulnerability scanning. Okay, saya tak buat external scanning. Saya cuma boleh scan traffic yang melalui saya saja. Saya tak boleh macam reach out and scan another server. Okay. I cannot do VA scan, external VA scan. I can only scan the traffic that goes through me. Dia gatekeeper, so kena lalu gate dia baru dia boleh tahu apa dan buat apa ke. Objektif yang MESTECC nak capai dan mungkin nak tahu sama ada Kalau ada soalan senang sikit saya ajak. Kalau saya main tembak je, banyak. dia banyak. macam nanti semua mengantuk dah. Dari What segi is the reporting, main issue yang MESTECC facing sekarang? What's the main problem that What you're main facing, problems? especially on a gateway level? Ada kita punya cik-cik ya tuan. Ada ikatan orang ada pakai. reference. Antaranya kalau di bawah penyelenggaraan Ultima sendiri, kita ada currently penyelenggara di MOE, Kementerian Pertanian. Kita pakai box yang besar yang kosong. Endpoint management and also the firewall management lah. So dekat sini kita boleh nampak firewall management. Okay. So ini saya punya firewall. Kalau kita nak manage dia, kita belum lagi fully feature. It's like a centralized management, but at the moment it is free for customers. So you can just click on this, dia akan bawa balik ke login page ni. Dia akan auto login for you. It can bring you there. So this is the firewall directly from the cloud. So dari sini kita punya endpoint ni, okay, let's see on my endpoint. So endpoint ni tahu bahawa firewall ni, we'll show you all the information lah. So tahu bahawa, okay, let me show you the computers. So tahu bahawa firewall ni ada heartbeat, endpoint ni ada heartbeat. So kalau heartbeat dia merah, dia akan tukar color lah. So memang banyak kita boleh manage daripada endpoint software, and you can manage directly from the cloud as well. So tak payah management console on site. So I'm not sure MESTECC punya direction macam mana, kena on premise ke atau boleh ke cloud ke. So kadang-kadang ada agensi tak boleh tak nak ke cloud. So ada agensi yang boleh ke cloud juga.
So kelebihan pakai SOPHOS endpoint ni, kita boleh nampak cases yang kita dapat. Okay, ini yang paling baru. Sambil tengok. Okay. Saya boleh nampak apa aktiviti dia. So dia boleh nampak macam ni, senang nak justify apa yang dapat. Okay, ini dia punya file help.exe. Dia create ni temporary file, lepas tu dia cuba write satu file. Dia akan keluar apa file dia try to write, and they try to access these registry keys, try to modify or create these registry keys. Dia cuba read 5 file ni. These are all system files, and this is how the malware works. So kalau pakai endpoint kita ni, dia akan bagi tahu full detail end to end. Dia boleh buat self forensik. Kalau dia boleh buat forensik. Boleh tengok exactly daripada mana apa yang dia dah. Yes. Tapi kalau case ransomware memang carta ni akan jadi. Kalau case ransomware, carta ni memang sakit kepala lah. Dia akan tunjuk kat mana dia. Map dunia pun kalah. Tapi kita ada visibility. Ini sebab ini case kecil, so tak nampak banyak. So paling senang dia ada kita yang baru ni kita tunjuk macam ni. Desktop ni cause dia, ni dia punya beacon, detected pukul berapa, kita clean ke tak. Straightforward, apa proses yang berlaku untuk detect dan clean komputer tu. Saya balik kepada detected trace cases. Okay. Ini risiko dia, priority dia tinggi. Ini satu file dia. So kita tak ada scan file ni. So kita dah, lagi satu kelebihan kita ni, kalau kita dapat as an administrator, kita boleh actually klik dekat sini, isolate this computer. So bila kita klik isolate computer, dia akan, komputer lain yang pakai SOPHOS endpoint dalam rangkaian ni, dia akan buat block komputer ni daripada accessing. Katakan dia ada share folder apa-apa kan, kita boleh block terus. So kita panggil ni sebagai endpoint stone boleh. This is the ransomware yang kita cubalah. So this is how it goes. Tapi kalau kita tengok dekat atas, dia buat simplified. Nak tahu tengok detail, dia will give you a full detail. Dia akan bagi tahu lagi satu apa-apa file yang dia modify, business file registry. Business file ni katakan macam JPEG, Word document, Excel file and all those. So dia akan bagi tahu all the important information. Okay, kalau ikutkan proses untuk detect, clean dan remediate ni automated. Semua nak buat, bukan bermaksud admin pula jadi banyak kerja nak tengok semua benda. Tapi nak bagi tahu ni rekod tu ada. Yes. Visibility tu kita sentiasa ada bila kita nak tengok. But most of the time rasanya admin hanya akan tengok kes-kes yang merah je lah. Macam bila dah clean tapi masih merah-merah, kita akan bagi perhatian more on that lah. Kalau nak tengok dekat saya punya case sendiri, new yes. Kalau nak admin nak tengok yang priority pun priority high je lah. Takkan admin nak tengok priority low kan. So as priority high, key. Memang ini, all of this is actually simulated. That's why. Kalau dalam rangkaian, memang jarang dapat priority high. Unless it's really serious lah. So, any questions? Ada apa-apa soalan tak? Menu yang sebelah kiri tu, Yes. super admin dapat ataupun kita boleh control by normal admin ke? This menu. Berapa admin boleh Is a rule. Dia boleh buat role based ke? Boleh buat role base. Boleh, kita boleh buat role base. I'm not sure where. Okay. Role base setting. Kita boleh buat role base. Role management. So, dia ada role dia. So, admin. Read only pun ada. Yang dia read only boleh bagi untuk detail lah. Macam ni, yang ni super admin lah. Saya punya account is super admin.
dan ada log kan untuk every action. Ya, setiap dia ada audit, there is an audit trail for every user section. Kalau kita differentiatekan admin, maybe ada admin yang jaga bahagian email, ada admin jaga bahagian firewall tu. Ya. Any changes diorang buat, dia login guna ID dia sendiri, kita boleh akan ada dia punya audit trail tu. Siapa buat apa. So kita boleh edit dia punya, even the admin role, kita boleh edit apa dia punya siapa user dia. Dari segi reporting, MESTECC ni macam contohlah kalau macam